Bueno, aquí tenemos un Xiaomi Bima. Bueno, es un Bima Smart Lock, pero nos lo coge la app de Xiaomi si somos capaces de meterlo, que yo no lo he conseguido. Tiene una particularidad, que tiene unas llaves electromecánicas. No son reversibles, hay que meterlas siempre por el mismo lado. Lleva una parte eléctrica o electrónica y una parte mecánica. Este último perno no lo lleva y este último slider tampoco. O sea que lleva 2 pernos telescópicos y 4 slider. Tengo una llave deshabilitada. La llave deshabilitada se supone que no funciona. La metemos, empieza a pitar, pero llega hasta aquí. Si le damos unas cuantas vueltecitas, al final pasa. Al final lo saltamos el solenoide. Volvemos a meter la suya para que nos... porque se queda activado una vez que no ha reconocido llave, se queda activado durante un momentito. Otra opción para una llave deshabilitada es meterle un plastiquito. Vamos a ampliar un poco, si puedo. Es meterle un plastiquito que nos tape un plástico, un papel o lo que sea, que nos tape los pernos electrónicos, y entonces ya, bueno, lo he metido demasiado, vamos a sacarlo un poco, solo los electrónicos, y tapa los mecánicos, ahí ya nos deja girar el bombín. Si activa el solenoide habría que esperar un rato para que nos volviera a dejar girarlo, porque ahora ya habría que volver a meter la llave o habría que esperar el rato preciso para que nos dejara dar otra vuelta. Si lo hacemos rápido no llega a activarlo. Bueno, ahora no lo deja hacer. Vamos a meter la suya otra vez para que nos lo quite. Ahora nos quita la seguridad y volvemos a meter el plástico. Con el plástico, ¿qué pasa? Pues que la alarma no suena. Bueno, lo he vuelto a meter demasiado. Lo sacamos un poquito. Todavía está demasiado metido. Ahí está. Bueno, ahora vamos a por el ganzúado. El ganzúado en sí nos lo permite hasta cierto punto. No nos pita porque no llegamos a tocar los... Si tocamos uno de los eso pita, pero si la metemos con cuidadito que no los toque, no hace absolutamente nada. Ahí tenemos más o menos colocados los telescópicos. Y vamos a por los sliders. Va dando avances. Bueno, ahí estarían colocados los sliders. Me falta algún telescópico. Ahora se pondrá a pitar y veremos que no nos gira más que los que... Bueno, se podrá pitar cuando lo gire. A ver si lo puedo pasar por aquí sin tocar. A ver si lo encuentro. Ahí está. Y lo único que pasa, nos deja girar hasta aquí. Ahí no gira más. Bueno, ¿cómo solucionamos esto? Vamos a meter
su llave reconocida para que nos lo quite. Pues ponemos el escudito que viene con la cerradura y le ponemos un imán potente que nos contrarreste la fuerza del solenoide. Aquí tenemos este va a pitar pero girará. Nos contrarresta el campo magnético o nos trae el solenoide hacia aquí para que su fuerza, o sea, la fuerza del solenoide, que es un solenoide, pues supongo que no muy potente para que no gaste mucha pila, nos la contrarresta el imán. Es un poquito más difícil ganzuarlo, porque tenemos un bueno, yo creo que eso está. Vamos a hacerlos una fuerza que nos atrae la ganzúa con bastante fuerza, de ser una ganzúa que es un material que lo atrae el imán, no sé qué tipo exactamente, acero. Pero bueno, ahí casi lo tengo, o lo tengo ya. Me faltaría colocar un poquito. Ahora se pondrá a pitar, pero nos dejará hacer el giro. No lo voy a hacer completo porque, como no sé exactamente cómo están los pernos, cómo son los pernos telescópicos, no quiero que se me salga ninguno. Ahí está pitando, pero ya nos dejaría hacer el giro completo. Oh, Dios. Bueno, pues eso es lo que hay. Aún hay alguna cosita más que se le podría hacer. Lo que pasa es que hay que buscar el útil apropiado, porque el otro fallo que tiene es que por aquí accedemos a la leva, o sea que preparando una herramienta apropiada podríamos llegar a hacer un bypass. Lo que pasa es que no tengo aquí nada apropiado para hacerlo en estos momentos. Pues nada, un saludo a todos y hasta el próximo vídeo.